Una gioia per me. C'est vraiment une joie pour moi. Sono molto contento. Je suis très content. Ogni volta che mi trovo davanti al popolo del Signore. Lorsque je me trouve devant le peuple de Dieu à chaque fois. Ma sapete perché? Vous savez pourquoi? Perché c'è una comunione fra di noi. Parce qu'il y a une communion entre nous. La Bibbia dichiara che dove 2 e 3 sono La Bible radunati déclare que là où 2 ou 3 sont assemblés, nel nome suo, dans le nom de Jésus, egli è presente. lui il est présent. Dì al tuo vicino che Dio è presente. Dis à ton voisin que ton Dieu est présent. Dio è presente Dieu est qui. présent ici. Il Signore è qua. Le Seigneur est ici. Con noi. Avec nous. Gesù è con noi. Jésus est avec nous. Gesù è con noi. Jésus est avec nous. Sapete perché Gesù è con Vous noi? savez pourquoi Jésus est avec nous? Perché siamo i suoi figli. Parce que nous sommes ses enfants. Guardate queste mamme. Regardez ces mères. Sono venuti oggi Elles sont arrivées aujourd'hui a questo incontro. à cette rencontre. Ma chi poteva lasciare il suo figlio a casa? Qui pouvait laisser son enfant à la maison? Siete venuti qua con i vostri Vous êtes figli. venus ici avec vos enfants. Ovunque dove andate, Partout où vous allez, i vostri figli sono con voi. vos enfants sont avec vous. Perché? Pourquoi? Perché è normale. Parce que c'est normal. Perché non si sa mai. Parce qu'on ne sait jamais. Se uno lascia il figlio fuori, Celui qui laisse son enfant dehors, lo lascia a casa, à la maison, qualcosa può succedere. quelque chose peut se passer. Qualcuno lo può picchiare. Quelqu'un peut le taper. Qualsiasi cosa può succedere N'importe quoi peut arriver nella sua vita. dans sa vie. Ma quando il figlio è con te, Mais comme l'enfant est avec il toi, figlio si sente protetto. l'enfant se sent protégé. Il figlio si sente la presenza dei L'enfant genitori. sent la présence de ses Perché parents. la presenza dei Parce genitori que la présence des parents, fa sempre dei bene. ça fait toujours du bien. Stamattina Ce matin, vogliamo parlare della fedeltà di Dio. ce matin, nous voulons parler de la fidélité de Dieu. La fedeltà di Dio, La fidélité de ma Dieu. anche la tua fedeltà. Aussi ta fidélité. Perché è molto importante, cari miei. C'est très important. Molto spesso parliamo della fedeltà, La plupart du temps, nous parlons de la fidélité, ma non sappiamo cosa significa questo mais argomento. nous ne savons pas ce que signifie ce sujet. Molti non sanno cosa significa la fedeltà. Beaucoup ne savent pas ce que signifie la fidélité. E come si fa a riconoscere uno fedele Comment on fait pour reconnaître une personne fidèle e uno che non è fedele? et celui qui n'est pas fidèle? Ecco perché membri della Chiesa si chiamano dei fedeli. Parce que les membres de l'église s'appellent les fidèles. Delle volte quando qualcuno mi vede, Des fois, quand quelqu'un me voit, mi fanno questa domanda. on me fait cette demande, Ma cette pastore, question. quanti Pasteur, fedeli hai nella tua Chiesa? pasteur, mais dans ton assemblée, tu as combien de fidèles? È vero che la Chiesa non è mia, C'est vrai que l'église n'est pas moi, pour moi en tant qu'homme, ma come responsabile mais comme responsable loro mi premier, chiedono a me, on me demande à moi, ma quanti fedeli sono nella il y a tua Chiesa? combien de fidèles dans ton assemblée? Io vi voglio fare questa domanda per vedere. Je vais vous faire poser cette question. Quanti fedeli abbiamo a parola di vita? Combien de fidèles nous avons à parole de vie selon vous? On attend. Ecco, stiamo arrivando piano piano. Elle dit, Allora lei sta dicendo, c'est pas parce que tu viens le dimanche que tu es infidèle de l'église. non è perché tu vieni in chiesa che tu sei fedele. C'est pas parce que tu viens tous les dimanches que tu es infidèle. Qualcun altro, quanti fedeli siamo? Selon vous, Abbiamo a parola di vita. combien de fidèles nous avons à parole de vie? Fate, sì? Ha detto un numero indefinito, Un chiffre indéfini. cioè C'est-à-dire, on ne peut pas compter en tant que tel. sì, non abbiamo un numero fisso per dire che è una cosa variabile. Pour dire que nous sommes des fidèles variables. Secondo il fratello Ed. Selon le frère Eudes, nous Qualcun sommes des altro? fidèles Quanti variables. fedeli abbiamo a parola di vita? Combien de fidèles nous avons dans notre assemblée? Sì. Il faudra dire que ce code C'est est difficile à... A sapere. Questa fedeltà di Dio è la sua volontà. Allora, com'è? Non ho capito l'ultima parola. Chi fa la volontà di Dio è fedele a Dio. Ok, anche questa è una bella risposta. Ça, Sì. c'est une belle réponse. Per lei solo Dio sa chi è fedele. Sì? Perché è solo Lui che conosce il nostro cuore. Sì, sorella? Sì? Qui est sincère, le Seigneur ou pas? Allora, secondo lei, tutti quanti che siamo qua, siamo tutti dei fedeli. Secondo lei.
Ok, qualcun altro aussi? Une autre personne. Fratello Aimé, poi dopo la sorella Flora, sì. La fedeltà del quale stiamo parlando sono due direzioni. Allora, per fedele vuol dire anche il numero di persone che sono nella chiesa. Se vogliamo andare in profondità per sapere chi è fedele e chi non è, secondo me, parola di vita, ci sono delle persone che sono rimaste fino adesso, allora vuol dire che quelle sono fedeli a parola di vita. Qualsiasi situazione ci sono. Amen. Dio ti benedica. Un applauso per lui. Ok. Se qualcun altro vuole rispondere. Quelqu'un d'autre veut prendre la parole aussi. È una domanda molto forte. C'est une question vraiment très difficile. Sì, sorella Flora, scusa, sei tu che dovrai parlare. Amen. Pour moi, je suis fidèle. Alléluia. Sì, io sono fedele. Voilà. Je suis fidèle, c'est ce que je voulais dire. Io voglio parlare per quello che mi riguarda. Io sono Les autres, elle fedele. sait pas. Voilà, Mais parce elle est que fidèle. pour moi, bon, je ne peux pas laisser la main de Dieu quelle que soit la Non situation. posso lasciare la mano del Signore per qualsiasi Je suis situazione. fidèle au Seigneur, quelles que soient les difficultés, la situation que je travaille. Je ne peux jamais laisser la main de Dieu. Je suis Qualsiasi fidèle situazione che io posso attraversare, non potrò mai abbandonare la mano del Signore. Ok, allora un applauso anche per tutti. On acclame pour tout le Non monde. lo so se c'è qualcun altro che voleva Je ne sais parlare. pas si quelqu'un veut s'exprimer Sì, aussi. sì, carissimo, sì. On peut compter le nombre de personnes Possiamo contare il numero di persone à parole de vie. a parola di On ne vita, peut pas compter le nombre de fidèles. ma non riusciamo a contare il numero dei fedeli. Ça, c'est une belle réponse aussi. Amen. Ok. E secondo te, no? Noi abbiamo finito, fratello Sebastiano. Secondo te, qual è la differenza tra le persone e i fedeli? La différence entre les personnes et les fidèles. Dans le sens que moi je parle. Sì, Parce que les fidèles, sì, i il y en a fedeli. qui ne viennent pas à parole de vie, Sì, mais ils sont avec parole de vie. ci sono quelli che non vengono qua a parola di vita, ma sono con parola di vita. Dans ce sens que je dis, on ne peut pas compter le nombre de fidèles. E nel quel senso che dico che non si può contare il numero dei fedeli. Il y en a qui suivent parole de vie pour les dimanches Alcuni seguono ogni domenica parola di vita online. online, justement. Et dans parole de vie, je ne pense pas que quelqu'un vienne sur le dimanche et il ne soit pas fidèle. E non credo che qualcuno possa venire e senza essere fedele. Un exemple, je suis en retard. Sono in Il y en a ritardo. qui sont encore dans le bus, on était en ligne depuis. Alcuni sono ancora sull'autobus, ma stanno seguendo online in tempo da arrivare. Donc on n'a pas rendez-vous avec le pasteur tous les dimanches, on a rendez-vous avec Dieu. Allora non abbiamo appuntamento con il pastore, ma abbiamo appuntamento con Dio. Amen. Pour le plus nourrir nos foi. Per nutrire la nostra fede. Amen. Amen. Ok, alleluia. Allora, che Dio sia lodato. Que le Seigneur soit béni. È una domanda molto forte. C'est une question très forte. Quando parliamo della fedeltà, Lorsque nous parlons de la fidélité, ma ogni parola chaque parole, ha il suo contrario. il y a son contraire. Qual è il contrario della fedeltà? Quel est le contraire de la fidélité? È l'infedeltà. Infidélité. Cosa significa infedele? Qu'est-ce que signifie infidélité? Ecco, così capiamo la differenza. Se prima sorella Marcel, poi dopo veniamo davanti. Ma c'était beau. C'est une personne qui n'est pas stable, qui n'est pas, comment on peut dire ça, qui n'est pas fixe. L'infedeltà è la non stabilità. Et c'est une personne qui est comme un vagabond. E chi è come un vagabondo. Il n'a pas comment on peut dire ça? C'est sa tête. Voilà, il n'a pas d'objectif Non ha un scopo. et il ne sait pas vraiment ce qu'il veut. Non sa cosa vuole. Il est avec une personne par intérêt et lorsqu'il È con qualcuno secondo interesse. n'a plus d'intérêt, E quando non ha più interesse, la personne se cherche. quella persona si On stacca. le fait avec le Seigneur. E lo facciamo delle volte anche con il Parce Signore. que nous cherchons que nous ne
voyons pas. Perché cerchiamo, alcuni cercano le cose e non trovano. L'infidélité nous conduit à aller voir ailleurs. Allora l'infedeltà ci porta a vedere da un'altra parte. Pour moi, c'est ça l'infidèle. È questa l'infedeltà. Ok, Dio ti benedica. Sì, sorella Vanessa. Amen. Amen. Concernant les enfants de Dieu, alléluia. Per quello che riguarda i figli di Dio, Quand on parle de l'infidélité quando parliamo dell'infedeltà dans la maison de Dieu, nella casa del Signore, c'est celui qui ne s'engage pas è chi non prende impegno dans l'œuvre de Dieu. nell'opera del Signore, Celui-là qui ne veut pas qu'on l'offense, colui che non vuole essere offeso, qui n'a pas au fait l'amour de l'œuvre de Dieu. non ha l'amore dell'opera del Signore Donc, qui ne fait pas l'œuvre de Dieu e che non fa l'opera del comme Signore il le faut. come si deve. Voilà. Maintenant, la première question, c'est, au fait, c'est la façon que vous avez posé que je n'ai pas parlé. Sì. Voilà. Il modo di fare la domanda è quello che non avevo capito bene. Être fidèle dans la maison de Dieu. Essere fedele nella casa del Signore. Ta première préoccupation, La prima preoccupazione del fedele c'est le service de Dieu. è il servizio del Signore. Quand il est dimanche, déjà Sì. samedi, tu es Già déjà sabato prêt à aller louer ton Dieu. tu ti devi preparare per andare lì a adorare con gli altri. C'est la première, c'est-à-dire c'est ton premier objectif que tu È il t'es tuo fixé. primo scopo. Être disponible pour l'œuvre de Dieu. Essere disposto per l'opera del Signore. Là, tu es fidèle de Dieu. Allora sei fedele. Amen. Amen. Ok, Dio ti benedica. Un applauso anche per lei. On acclame le Seigneur pour la sœur. C'è qualcun altro, sì? Gloria a Dio che oggi proprio tutti vogliono parlare. Alleluia, gloria a Dio. Alléluia. Sì, arriviamo, sì, amen. Vai, vai. Pour moi, l'infidélité, L'infedeltà il y a deux façons. sono due tipi di infedeltà. Actuellement, on parle pour l'église. Adesso parliamo per la Pour Chiesa l'église et il y a pour le monde. e c'è anche per il mondo. Pour l'église, Per la Chiesa, quand tu viens à l'église, quando vieni in Chiesa, quand tu viens, que tu demandes des choses à Dieu. che chiedi le cose al Signore, Exemple, tu demandes l'enfant ou tu demandes le mariage. chiedi qualsiasi cosa, Dieu te donne cette grossesse ou bien quand Dieu te quando donne ton Dio mari, ti dà quello che tu stai le aspettando, rôle que tu jouais à l'église, tu abandonnes parce que maintenant, tu n'es plus de première classe, tu es au haut niveau maintenant, tu es infidèle. quello che tu facevi prima, perché tu hai ottenuto quello che tu aspettavi, e beh tu vai da un'altra parte, questa è infedeltà. Tu as demandé, il t'a donné. Hai Toi-même, chiesto, tu t'es Dio nommé ti ha gardien dato habitant. e vai a fare altre cose. Quand tu es fidèle à l'église, Ma quando sei quand fedele, tu demandes dans ta position où tu es, quando chiedi nella tua tu étais posizione, pauvre et puis il t'a rendu riche. tu eri povero per esempio e ti ha renduto e ti ha reso ricco, e beh devi rimanere sempre nella tua posizione. T'assois si toujours ta place, tu dis pas comme le passé est riche, je suis riche, donc je suis obligé de m'asseoir auprès de lui. Tu es infidèle aussi. Allora tu ne devi cambiare posizione perché Dio t'ha innalzato, ti ha Si on va innalzato. définir le mot infidèle, c'est que 18 heures qu'ils ont dit là, on va quitter ici. Se vogliamo parlare dell'infedeltà, allora andremo via qua alle 18. Ci sono tanti predicatori qua e predicatrici qua. Gloria a Dio. Amen. Sì, amen. Pour moi, l'infidélité, c'est quelqu'un qui n'a pas la crainte de Dieu. Per me l'infedeltà è colui che non ha timore di Dio. Ok, gloria a Dio, grazie. Sì, fratello, ok, Marie poi dopo Aimé. Pour moi, l'infidélité, c'est C'est- le fait de faire deux choses à la fois. Per me l'infedeltà è il fatto di fare due cose insieme. Deux choses à la fois, Deux mais coses dans insieme. le sens contraire. Nel Le senso sens contrario. Oui. Dieu te demande de suivre une voie Dio ti chiede di seguire una via, et tu fais semblant de suivre cette voie tu fai finta di seguire et en même temps tu fais de l'autre e côté. nello stesso modo cambi. Donc pour moi, c'est comme ça. Allora questa è infedeltà. Dio ti benedica. Sì, fratello Aimé. Alléluia. Amen. L'infidélité dans l'église. L'infedeltà nella Chiesa. Parce que nous les chrétiens, on est un peu bizarres. Noi cristiani siamo strani. Le jour, le vent souffle quelque part net, Il giorno che il vento soffia da un'altra les parte, gens qui fuient. e beh, la gente scappa. Pour moi, ça c'est l'infidélité. Questa è l'infedeltà. Parce que même la langue et la dent là, c'est mode.
anche la lingua e i denti ti abbracciano, ti combattono, Tu restes là. ma rimangono sempre nella bocca. Donc, fidèle dans l'assemblée de Dieu, Essere infedele nella chiesa del Signore tenir sur la situation. è sapere tenersi come si deve. Amen. La sorella Flora. Alléluia. Riusciamo a capire bene quello che stavo dicendo? Est-ce que vous comprenez très bien ce que nous disons? Perché è molto importante. C'est très important. Amen. Alléluia. Amen. Pour moi, l'infidélité, c'est une personne qui, lorsqu'il y a les difficultés, il y a les problèmes, la personne quitte là où il était. L'infedele è uno che appena capita un disagio, un problema, la persona si sposta subito. Et l'infidélité n'est pas stable. E l'infedeltà non è la stabilità. Pardon, pour moi, c'est ça. Ecco, questa è quello che io posso dire. Sì? Alléluia. Il segretario, sì? Bon, pour moi, l'infidélité, c'est le non-respect d'un choix ou d'une parole ou d'une promesse qu'on a faite à quelqu'un ou d'un engagement qu'on a pris au devant du Seigneur. L'infedeltà è il non rispetto di un impegno o di una responsabilità che noi abbiamo preso davanti al Signore. Questa è infideltà. Amen. Ok, un applauso ancora per tutti. On acclame le Seigneur pour tout le monde. Dio vi benedica. Que Dieu vous bénisse. Allora, carissimi, Alors, bien-aimés, è una parola molto importante. c'est une parole très importante. Quando parliamo di fedeltà Lorsque nous parlons de la fidélité e di infedeltà, et de l'infidélité, perché molti non hanno considerazione per la parola fedeltà. beaucoup ils ont peu de considération pour la parole fidélité. Invece senza la fedeltà Pourtant, sans la fidélité, il mondo non può esistere. le monde ne peut pas exister. Senza la fedeltà Sans la fidélité, la Chiesa non poteva neanche esistere. l'église ne pouvait même pas exister. Parlo della Chiesa del Signore. Je parle de l'église du Seigneur. Senza la fedeltà Sans la fidélité, non possiamo vivere. nous ne pouvons pas vivre. Non c'è la vita. Il n'y a pas la vie. Ma vogliamo parlare di questo argomento. Nous voulons parler de ce sujet-là. Carissimi, quando abbiamo una persona molto fedele, Lorsque nous avons une personne qui est beaucoup fidèle, ogni cosa che fa quella persona va avanti. tout ce que cette personne fait prospère. Nel ogni settore, Dans chaque secteur, tout ce qu'il fait, che sia nella famiglia, pour la famille, che sia al lavoro, pour le travail, che sia nel studio, dans les études, nel ministero, dans le ministère, qualsiasi cosa che qualcuno fa. tout ce que cette personne touche Se tu prospère. sei fedele, Si toi tu es fidèle, Caro mio, fidèle, potrai incontrare delle difficoltà, tu vas rencontrer certainement des difficultés. incontrerai delle prove, Tu vas avoir des épreuves, ma non fallirai mai. mais tu ne vas jamais échouer. Dì al tuo vicino, Si à ton sei voisin, fedele, si tu es fidèle, non fallirai mai. tu ne vas jamais échouer. Prendiamo Salmi capitolo 94. Psaume 94. 94. E vogliamo leggere il versetto 14. Psaume 94, le verset 14. Se ci sono anche delle persone che non fanno delle domande lì, anziane, puoi anche tenere conto. Psaume 94, le verset 14. Salmi 94, versetto 14. Psaume 94, le verset 14. La Bibbia dichiara in italiano: La Bible déclare: poiché il Signore non ripudierà il suo popolo e non abbandonerà la sua eredità. car l'Éternel ne délaisse pas son peuple et il n'abandonne pas son héritage. Va bene? Avete Amen. trovato? Est-ce que vous avez trouvé le verset? Poi il Signore non ripudierà il suo popolo Le Seigneur ne délaisse pas son peuple e non abbandonerà la sua eredità. et il n'abandonne pas son héritage. Ascoltate bene quello che sto dicendo. Écoutez très bien ce que je suis en train de dire. La Bibbia non ha detto poi
Gastone non ripudierà il suo popolo. No. La Bible n'a pas dit Gaston ne va pas abandonner son peuple. Ma qua stiamo parlando di Dio. Nous parlons du Seigneur. Gesù Cristo. Il creatore di ogni cosa. Le créateur de toutes choses. Dieu non ripudierà mai. Dieu ne va jamais délaisser il suo popolo. Son peuple. Perché è il suo popolo. Parce que c'est son peuple. Cosa vuol dire ripudiare? Qu'est-ce que signifie délaisser ou répudier? È abbandonare. Abandonner. È mandare via. Chasser. Il Signore non lo farà mai. Le Seigneur ne le fera jamais. Cari miei, non abbiamo mai visto Dio. On n'a jamais vu Dieu abbandonare il suo popolo. Abandonner son peuple. Ma chi è sempre primo ad abbandonare? Mais qui est toujours premier à abandonner? È il popolo. C'est le peuple. Che abbandona Dio. Qui abandonne Dieu. È il popolo. C'est le peuple. Carissimo. Bien ti voglio dire una cosa. Je vais te dire une chose. Anche nel matrimonio. Aussi dans le mariage. O sei fidanzato. Tu es fiancé. Sei fidanzata. Tu es fiancé. Sei sposato. Tu es marié. Sei sposata. Marié. Non mandare mai via la tua sposa, il tuo fidanzato o la tua fidanzata. Ne renvoie jamais ton épouse ou ton époux, ton fiancé ou ta fiancée. Se lui vuole allontanarsi. Si lui il veut s'éloigner. Se lei vuole andare via. Si elle-même veut partir. Lasciala andare via. Là tu la laisses partir, tu le laisses partir. Mais toi. Non fare mai mais questo. Toi ne le fais jamais. Il primo ruolo della fedeltà, le premier rôle de la fidélité, è non staccarsi. C'est de ne pas se détacher. Amen. Amen. Qualcuno ha capito bene? Est-ce que quelqu'un comprend très bien? Qualsiasi cosa, quel que soit, qualsiasi relazione, quelle que soit la relation, dove ci troviamo, là où nous trouvons, noi dobbiamo essere i primi a mandare via. Nous ne devons pas être les premiers à renvoyer. Perché Dio, parce que Dieu è un Dio giusto. Parce que notre Dieu est un Dieu juste et fidèle. Cosa farà Dio? Qu'est-ce que Dieu fera? Vi do un piccolo esempio. Je vous donne un exemple. Io sono con una donna. Je suis avec une femme. Ho una fidanzata. Ou une fiancée. E questa fidanzata fa delle cose indietro. Et cette fiancée fait des choses derrière bizarres. Può tradire il fidanzato. Peut traduire le fiancé. Può tradire la moglie. Ou traduire trahir le mari. E se tu sei veramente con il Signore, si toi tu es vraiment avec le Seigneur, tu dimori sempre nella presenza di Dio, tu demeures toujours dans la présence de Dieu, quella persona che si trova nel buio, cette personne qui se trouve dans l'obscurité, dans les ténèbres, sarà lui o lei ad andare via. C'est cette personne qui va s'en aller. Perché? Perché dove c'è il buio, parce que là où il y a les ténèbres, il buio non può resistere con la luce. Les ténèbres ne peuvent pas résister devant la lumière. Il peccato non può resistere con la giustizia di Dio. Le péché ne peut pas résister devant la justice de Dieu. Le tenebre non possono camminare con la luce. Les ténèbres ne peuvent pas marcher avec la lumière. Ecco perché Dio non ha mai fretta. Raison pour laquelle Dieu n'est jamais pressé. Quando leggiamo Genesi capitolo 3. Lorsque nous lisons Genèse chapitre 3. La donna e l'uomo. La femme et l'homme. Adamo e Eva. Adam et Ève. Dio veniva sempre a visitarli. Dieu venait chaque fois les visiter. Dio era sempre con loro. Dieu était toujours avec eux. E Dio ha detto a loro. Et Dieu leur a dit. Non toccate all'albero della conoscenza del bene e del male. Ne touchez pas à l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Il giorno che voi toccherete questo albero, le jour que vous allez toucher, morirete. Vous allez mourir. E veramente. Et vous allez mourir certainement. Se voi toccate, si vous touchez, la morte entrerà nel vostro cuore. La mort va rentrer dans votre corps. Quando è arrivato Satana, lorsque Satan est arrivé, e Satana ha ingannato tutti e due. Satan les a trompés tous les deux. Loro hanno mangiato. Ils ont mangé. Hanno disobbedito a Dio. Ils ont désobéi à Dieu. Cosa è successo? Qu'est-ce qui s'est passé? Secondo voi Dio non sapeva che loro hanno mangiato? Selon vous, est-ce que Dieu ne savait pas s'ils ont mangé le fruit ou pas? Chi può dire che Dio non sapeva che loro hanno mangiato? Qui peut dire ici que Dieu ne le savait pas? Chi può dire che Dio non li ha visti mangiare? Qui peut dire que Dieu ne les a pas vus en train de manger? Dio era nel cielo. Le Seigneur était au ciel. Dio vedeva tutto. Le Seigneur voyait toutes choses. Quando loro parlavano con Satana. Lorsque Ève parlait avec Satan. Quando loro hanno mangiato. Lorsqu'ils ont mangé. Dio non ha detto niente. Le Seigneur n'a rien dit. E la sera. Mais le soir. Cosa è successo? Qu'est-ce qui s'est passé? Dio come un bambino. Dieu comme un enfant. Veniva nel giardino. Il vient chaque soir. Per parlare con loro. Pour parler avec eux, échanger. Per stare con loro. Pour rester avec eux. Ma cosa è successo? Mais qu'est-ce qui s'est passé? Sono fuggiti. Ils ont fui.
se sont échappés. Ci sono nascosti. Se sont cachés derrière Ci l'arbre. sono nascosti. Se sont cachés. Carissimi, Bien-aimés, dove non c'è più la fedeltà, là où il n'y a pas la fidélité, l'altro cercherà sempre a nascondersi. celui qui n'est pas fidèle, il cherche toujours à se cacher. Chi non è nella fedeltà, Celui qui ne se trouve pas dans la fidélité, perché quando parliamo della fedeltà, lorsqu'on parle de la fidélité, parliamo della verità. on parle de la vérité. Perché la fedeltà La fidélité, non può essere nel buio. la fidélité ne peut pas être dans La l'obscurité. fedeltà cammina sempre con la verità. La fidélité marche toujours avec la vérité. Ecco perché loro cosa hanno Raison fatto? pour laquelle, eux, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ci sono nascosti. Ils se sont cachés. Hanno abbandonato Dio Ils ont abandonné Dieu. per andare a fuggirci dietro Ils se all'albero. cachaient derrière un arbre. Un altro albero. Un autre arbre. Ma Dio chiamava sempre Adamo. Mais Dieu appelait toujours Adam. Adamo dove sei? Adam, où es-tu? Ma Adamo dove sei? Adam, où es-tu? Ma Dio lo vedeva. Dieu le voyait. Era per dire Adamo. Seulement pour dire à Adam, Ma perché ti nascondi? mais pourquoi te caches-tu? Ma io sono il tuo padre. Je suis ton père. Io vengo sempre verso Je di viens te. toujours vers toi. Non sei tu che vieni verso di me. C'est toi qui viens toujours vers moi. Non sei tu a venire verso Ce di n'est me. pas à toi de venir vers Sono moi. io che vengo verso di te. C'est moi qui vais toujours Ma vers toi. perché ti nascondi? Pourquoi tu te caches? E Adamo ha detto, Et Adam a répondu, io mi nascondo je me cache perché sono nudo. parce que je suis nu. Ma Adamo non è stato creato con un vestito. Mais Adam n'a pas été créé des vêtements. Adamo non aveva la giacca cravatta. Adam n'a pas la veste cravate. Ma come mai Adamo sei nascosto? Mais comme Adam se cache, Come mai Adamo ha detto io sono nudo? mais comment il peut dire qu'il est nu? Perché dove c'è il peccato, Parce que là où il y a le péché, dove c'è l'infedeltà, là où il y a l'infidélité, la gente si vede nuda. les gens se voient nus. Alleluia. Alléluia. La gente si vede nuda. Les gens se voient nus. Carissimi, Bien-aimés, io ho imparato a capire qualcosa. j'ai appris une chose. Perché tempo fa Année passée, vedevo degli amici, je voyais des amis, anche dei fratelli in Cristo. des frères en Christ. Quando io mi avvicinavo da loro, Lorsque je m'approchais d'eux, no, loro fuggivano. ils me fuyaient. Cercavano sempre una situazione. Ils cherchaient toujours une situation, Cercavano sempre una scusa toujours une excuse per non affrontarmi, pour ne pas m'affronter, per non parlare con pour ne me. pas parler avec moi. Ma io le cercavo. Mais moi, je les recherchais. Ma loro fuggivano sempre. Ils fuyaient toujours. E mi sono fermato. Je me suis arrêté E ho detto al Signore, et j'ai dit au Seigneur, ma perché? mais pourquoi? Ma ho qualcosa su di me. Est-ce qu'il y a quelque chose qui est sur moi? Ho fatto qualcosa. Je me suis trompé. Il Signore mi ha detto non hai fatto niente. Le Seigneur dit que non, tu n'as rien Se fait. loro si nascondono, C'est eux qui se se cachent. loro cercano una scusa, Si eux cherchent une excuse, è perché sono nudi. c'est parce qu'ils se trouvent nus. Perché sono nudi. Parce qu'ils se trouvent nus. Non sono più fedeli. Ils ne sont plus fidèles. Carissimi, Bien-aimés, quando la Bibbia dice lorsque la Bible déclare, io non ripuderò mai il mio popolo, quand la Bible déclare que je ne délaisserai jamais mon è peuple, perché il popolo di Dio parce que le peuple de Dieu è fedele a Dio. est fidèle à Dieu, Perché il popolo di Dio parce que le peuple de Dieu riconosce il se reconnaît dove c'è Dio. là où se trouve Dieu. Vi do un altro esempio. Je vous donne un autre exemple. Io ho notato una cosa. J'ai noté une chose. Questa è una grazia che il Signore ha messo su di Ça, me c'est une grâce que le Seigneur m'a faite e voglio condividere con et te. je vais partager avec vous. Se qualcuno, Si quelqu'un, io non sono superiore, je ne suis pas supérieur, bien sûr. sono un uomo come voi, Je suis une personne, un homme comme fratello come vous, voi. un frère comme vous. ma se qualcuno Mais si quelqu'un, comincia a parlare di me, si quelqu'un me critique mal altre persone, avec d'autres personnes, anche se con quella persona ero amico, un amico molto stretto, si cette personne était vraiment, j'avais une affinité avec cette personne, ma se quella persona comincia solo a parlare, si cette personne commence à parler mal de moi, la nostra amicizia si ferma. notre amitié s'arrête. Non durerà. Notre amitié va pas aller. Quella devant. persona Cette personne, finirà per abbandonare. cette personne finit toujours par E m'abandonner. quando Dio mi ha rivelato questa Et cosa, lorsque Dieu me l'a révélé, ho notato per tante persone j'ai noté sur plusieurs personnes. e ho capito che veramente Dio ha messo questa grazia su di me. Et j'ai compris que le Seigneur m'a fait vraiment cette grâce. Se vuoi puoi anche provare. Si toi, tu faut essayer. Vedrai che la nostra amicizia si fermerà. Tu vas voir que notre feeling va s'arrêter. Ci sono delle persone così. Il y a des personnes ainsi, Hanno un'alleanza con Dio. ils ont une alliance avec Per le esempio, lui Seigneur. può essere molto sincero con il Il Signore. peut être sincère avec le E Seigneur. tu sei il suo fratello. Et toi, tu es son frère. Sei veramente il suo amico stretto. Tu es son ami vraiment intime.
con l'alleanza che lui ha con Dio, avec son alliance qu'il a avec le Seigneur, per esempio, se tu vuoi prendere la sua fidanzata, si tu veux récupérer sa fiancée, qualcosa alla sua fidanzata, tu veux quelque chose à sa fiancée, vedrai che vostra amicizia comincerà a essere un po' strana. Votre amitié va devenir bizarre. Strana subito. Tout de suite bizarre. Ma che lui non capirà. Il va pas comprendre le pourquoi. Ma cosa succede? Mais qu'est-ce qui se passe? Questo qua è il mio caro fratello. Mais ça c'est mon frère. È un amico. C'est mon frère, c'est mon frère. Insieme. On est toujours ensemble. Perché in questi giorni qua? Mais pourquoi dans ces temps-ci la nostra relazione è diventata strana? Notre relation est bizarre. È perché sei andata a toccare a una cosa vietata. Parce que son ami a été touché un interdit. È un divieto. C'est un interdit. E ciascuno fra di noi, chacun au milieu de nous, un'alleanza con Dio. Avec une alliance avec le Seigneur. L'alleanza che tu hai con Dio. Dans cette alliance que tu as avec le Seigneur, ci sono dei divieti. Il y a des interdits. Se qualcuno tocca a questo si quelqu'un divieto, touche à cet interdit, vedrai che la vostra amicizia si ferma subito. Tu vas voir que ta relation va s'arrêter. Può essere anche in un ministero. Ça peut être dans le ministère. Per esempio, in questo ministero, dans ce ministère, Dio ha stabilito un'alleanza. Dieu a établi une alliance. Le persone possono guarire. Les personnes peuvent être guéries. Le persone possono ricevere veramente la gloria del Signore. Les personnes peuvent voir la gloire du Seigneur. È una cosa che uno non deve toccare. C'est une chose que personne ne doit toucher. Se tu vai oltre, si tu vas au-delà, non avrai più voglia di frequentare questa assemblea o questo ministero. Tu vas pas avoir le désir de fréquenter cette assemblée. Sono le cose molto importanti. Ce sont des choses très importantes. La fedeltà. La fidélité. Ecco, guardate un esempio. Un exemple encore. Abramo. Abraham. Cosa è successo con Abramo? Qu'est-ce qui s'est passé avec Abraham? Abramo era in difficoltà. Abraham était en difficulté. Abramo ha detto che Sarai era la sua sorella. Abraham a dit que Sarah était sa sœur. Tanti servi di Dio hanno fatto anche così. Beaucoup de serviteurs ont se comporté ainsi. E il re voleva prendere la Sarai. Et le roi voulait prendre sa femme. Perché era molto bella. Parce que c'était une belle femme. Per stare con lei. Et rester avec cette femme. Sarah. Abraham scappava. Et Abraham voulait Abraham non poteva dire niente. Abraham ne pouvait rien dire. È stato Dio a rivelarsi a questo. C'est Dieu qui s'est révélé au roi. Questa donna, cette femme, tu non la puoi toccare. Tu ne peux pas la toucher. Se tu la tocchi, si tu la touches, io tolgo la tua vita. Je te ôte la vie. Perché, carissimi, pourquoi? La fedeltà con il Signore. La fidélité avec le Seigneur. È una cosa molto importante. C'est une chose très importante. Una volta mi parlava un amico. Une fois je parlais avec un ami. E questo amico ha detto. Et cet ami a dit. Nessuno può toccare il suo soldi. Personne ne peut toucher son argent. Può lasciare anche i suoi soldi viaggiare. Il peut laisser son argent et aller en voyage. Se qualcuno prende questo si soldi, quelqu'un touche cet argent, quella persona diventa subito matta. Cette personne tombe dans la folie. Non lo so se sapete anche delle cose così. Si vous savez ce genre de choses, ci sono delle persone. Il y a des personnes. Per loro mogli. Pardon? Loro mogli. Avec les femmes. Non hanno problema. Non pas de loro problème. Possono viaggiare. Ils peuvent voyager. Vai lì a toccare la sua moglie. Va toucher sa femme. Vedrai quello che succederà. Tu vas voir ce qui va se passer. Vedrai quello che succederà. Tu vas voir ce qui va t'arriver. Alcune persone nel mondo hanno un'alleanza con Satana così. Certaines personnes dans ce monde-ci ont des alliances avec le diable. Loro non si disturbano neanche. Ils ne se dérangent même pas. Sono tranquilli. Ils sont tranquilles. Se vuoi entri a casa sua per andare a rubare. Rentre chez eux pour voler quelque chose. Tu non puoi più uscire. Tu peux plus sortir. Per dire tu prenderai magari un occhiale così. Tu vas prendre peut-être ces verres là. E poi rimani scocciato. Tu vas rester collé là-bas. Non riesci più a uscire. Tu ne pourras pas sortir. Questa è la fedeltà. Ça c'est la fidélité. Ecco perché Dio nella sua fedeltà. Raison pour laquelle Dieu dans sa fidélité. La fedeltà è un patto. La fidélité c'est un pacte. La fedeltà è un'alleanza. C'est une alliance. Amen. La fedeltà è un'alleanza. La fidélité est une alliance. Fino che uno sarà fedele a Dio, tant que cette personne sera fidèle au Seigneur, qualsiasi cosa che qualunque potrà fare, quel que soit ce qu'une personne va faire pour cette personne, la cosa non andrà mai. Cette personne échouera toujours. Per dire, se lei ha la sua fedeltà, la sua alleanza con Dio, c'est-à-dire qu'elle propose son alliance avec le Seigneur. Tu vai a fare delle cose per magari ucciderla. Tu veux faire des choses bizarres pour la tuer, o per farla del male, ou pour faire du mal. Ma la sua fedeltà, sa fidélité au Seigneur, un'alleanza con Dio, qui est une alliance avec Dieu, non ti darà mai l'opportunità di fare quello che tu vuoi fare. Cette alliance ne va pas te donner l'occasion, l'opportunité de lui faire du mal. Questa è la fedeltà del Ça c'est la fidélité avec le ecco Seigneur. Perché Dio rimane sempre Dio. Raison pour laquelle le Seigneur reste nella fedeltà di Dio. Dans la fidélité de Dieu, Dio non deve mai negare nessuno. Tu ne dois jamais régner quelqu'un. Dio non deve mai rigettare
rigettare nessuno. Dieu ne doit jamais renier quelqu'un. Quando noi pecchiamo, Lorsque nous péchons, quando noi cambiamo la strada, lorsque nous changeons de chemin, cosa succede? qu'est-ce qui se passe? Non abbiamo più forza per pregare. On n'a plus la force pour prier. Non abbiamo più forza per prendere comunione neanche per i On fratelli. n'a plus la force de rester en communion avec les frères Perché ogni et les frères volta en che tu Christ. vuoi fare le cose di Dio, À chaque fois que tu auras envie de faire quelque chose è pour come se Dieu, nella tua coscienza dans ta conscience, c'è una voce che ti dice no. No. il y a une voix qui te dit tu ne peux pas le faire. Io non ti permetto di fare Tu ne questa te cosa. permets pas de le faire. No, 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 tu non sei degno per fare Tu questa n'es cosa. pas digne de faire cette chose. Anche vuoi pregare. Tu veux prier? No, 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 non puoi fare Tu questa peux cosa. pas le faire aussi. Quando tu ti pentirai, Lorsque tu vas te repentir, quando ti metterai davanti al Signore, lorsque tu vas te mettre devant le per dire, Seigneur, Signore, ti chiedo scusa Seigneur, je te demande pardon quello che ho fatto. pour ce que j'ai fait. Da quel momento À partir de cet instant, Dio toglierà l'impedimento. le Seigneur va enlever cette opprobre. Dio toglierà il blocco Le Seigneur va t'enlever cette opprobre. e tu puoi avvicinarti. Et tu pourras t'approcher du Seigneur. Adamo e Eva Adam et Ève, erano fedeli. ils étaient fidèles. Dio le visitava sempre. Dieu les visitait à Ma chaque fois. quando hanno mancato, Lorsqu'ils ont péché, hanno disubbidito, lorsqu'ils ont désobéi, sono stati bloccati. ils ont été bloqués. E cosa ha fatto Dio? Qu'est-ce que Dieu a fait? Quando loro sono ravveduti, Lorsqu'ils se sont repentis, hanno detto sì, noi abbiamo mangiato, ils ont dit oui, on a mangé. ma accusando per forza l'altro. On s'accusait les uns les L'uomo autres. ha accusato la donna, L'homme accusait la la femme. donna ha accusato il serpente. La femme accusait le serpent. Ma hanno riconosciuto Mais ils ont reconnu che effettivamente hanno fatto questa qu'ils cosa. ont fait ce mal. E da quel À momento partir de ce il moment, Signore ha ucciso un le animale Seigneur a tué un animal e ha preso la pelle di questo et animale il a pris la peau de cet e li animal ha rivestiti. et les a couverts. E da quel momento À partir de ce sono moment, entrati in comunione ancora di nuovo con ils sont rentrés Dio. en communion à nouveau Hanno avec Dieu. cominciato ancora a camminare con Dio Ils ont continué à marcher avec Dieu. e hanno avuto dei bambini. Ils ont eu des enfants. Voglio dire questa cosa. Je vais dire une chose. Ci sono tanti fratelli, Il y a beaucoup de frères, tante sorelle, beaucoup de sœurs. sono diventate delle persone di polemiche. Ils sont devenus des personnes apolémiques. Perché loro vedono il problema dappertutto. Ils voient des problèmes partout. Quando loro non vengono più in chiesa, Lorsqu'ils ne viennent plus en assemblée, ma no, io non vengo più perché mi hanno fatto questa cosa. je ne vais plus dans cette assemblée parce qu'on m'a fait telle No, chose. io non vengo più perché il pastore mi ha parlato così. Je ne viens plus là-bas parce que le pasteur m'a parlé No, io comme non ça. vengo più perché la sorella mi ha guardato male l'altra Je ne volta. viens plus parce que la dernière fois la soeur m'a parlé ainsi, elle m'a regardé mal. Queste sono delle scuse. Ce sont des excuses. Il vero problema, Le vrai problème, sono usciti dalla loro fedeltà. ils sont sortis de la fidélité. Hanno fatto delle cose Ils ont fait des choses. invece di confessare, Au lieu de confesser chiedere perdono a Dio, et demander pardon au chiedere Seigneur perdono anche agli altri, et demander pardon aux personnes qui ont loro frustré, vogliono coprire il loro peccato, il veut couvrir les péchés, vogliono coprire le loro debolezze. il veut couvrir les faiblesses. E da quel momento À partir de ce è la moment, Chiesa che deve morire per loro. à partir de ce moment, c'est l'église qui doit mourir à leur place. Cosa vuol dire la Chiesa deve morire per Qu'est-ce loro? que signifie l'église doit mourir à leur Vuol place? dire che loro prendono la Chiesa Ils prennent l'église come uno strumento comme un instrument che deve togliere il loro peccato. qui doit ôter les péchés. Fatto. Ce qu'ils ont fait, No, non funziona così. ça ne fonctionne pas Quando tu ici. sei stato infedele, Lorsque tu étais infidèle, ti devi ravvedere tu dois te repentir e andare a togliere quello che tu hai costruito. et tu vas aller ôter ce que toi-même tu as construit. Ti do un esempio. Je te donne un Hai exemple. tradito la moglie. Tu as trahi ta femme, Tu non vuoi confessare, tu ne veux pas confesser ma vuoi fare il bravo. et tu veux faire tu veux faire Jean. Vai a litigare con lei. Tu fais palabre avec la Ah, femme. lei non mi rispetta. Elle ne respecte pas. Ah, lei è così. Elle Ah, est lei toxique. fa questa cosa. Elle fait cette chose. Il problema non è quello. Le problème, ce n'est pas la Il femme. problema Le problème, è che tu l'hai tradita. le problème c'est que tu l'as trahi. Devi confessare Tu dois confesser per ristabilire ancora la relazione pour fra di voi. rétablir la relation avec ta femme. Questa è la fedeltà. Ça, c'est la fidélité. Non vuol dire che chi è fedele non può sbagliare. Ce n'est pas dire celui qui est fidèle ne se trompe pas. Non vuol dire che chi è fedele è giusto, no. C'est pas dire celui qui est fidèle, il est saint. Ma chi è fedele? Celui qui est fidèle, C'è la sorella Anna che diceva questa cosa. la sœur Anna disait la sœur Chi chose. non cambia
position. C'est cette personne qui ne change pas de position. Adam e Eva hanno cambiato loro Adam et posizione Ève avaient changé de position. e volevano giustificarsi. Et ils voulaient se justifier Invece les di uns dire les a autres. Dio, Au lieu de dire au Seigneur, prima cosa, la première chose, noi ci siamo nascosti perché abbiamo peccato. nous sommes cachés parce qu'on a péché. Ma Adamo ha detto, Mais Adam a dit, è la donna, c'est la femme que tu as mise auprès de moi. è lei che mi ha fatto. C'est elle qui m'a fait ça. E Dio ha detto, Et Dieu a dit, hai mangiato? est-ce que tu as mangé? Hai mangiato? Est-ce que tu as mangé? Dio non ha detto, ah, ma la donna, come tu puoi fare così? Dieu n'a pas dit, mais la femme, pourquoi tu as fait ça? Ah, ma perché hai fatto così al tuo marito? Mais pourquoi tu as fait ça à ta femme? Dio l'ha detto, hai mangiato? À ton mari. Dieu lui a demandé, tu as mangé? Perché Dio vuole andare direttamente su la cosa che ti impedisce di entrare in Dieu comunione. va aller à la racine de ce qui t'empêche. Amen. Perché fino a che questa cosa non è tolta, Tant que cette racine n'a pas été fino a ôtée, che questa cosa non è stata tolta, tant que cette chose n'a pas été tu ôtée, non puoi essere giustificata. tu ne peux pas être justifié. Non puoi essere giustificata. Tu ne peux pas être justifié. E molti vogliono essere giustificati Beaucoup veulent être justifiés senza confessare, sans confesser, senza dire al Signore, sans dire au Seigneur, qui ho fatto male. ici j'ai mal fait. Io vi do un altro esempio. Je vous donne un exemple. Tu vai in un'assemblea Tu vas dans une assemblée, dove pregano per te, là on prie pour toi, intercedono per te, on intercède pour toi, il pastore prega per te. le pasteur prie pour toi. Quando tu sei con gli amici, Lorsque tu es avec les amis, parli male di questo pastore. tu parles mal du pasteur. Secondo voi è una buona cosa? Selon vous, c'est une bonne chose. È una buona cosa fare così? Est-ce que c'est une bonne chose selon vous? Ma sapete una cosa, cari miei? Vous savez une chose bien aimée. Le mani del pastore. La main du Quando il pasteur, pastore ha messo le mani sulla lorsque tua le testa, pasteur met sa main sur toi, ha pregato per te. il a prié pour toi. Sai cosa significa? Est-ce que vous savez ce qui signifie? Se domani Si demain, tu ti alzi, tu te lèves, vai a parlare male di questo tu pastore. te lèves pour parler mal du pasteur, Il pastore ha messo le mani. le pasteur a mis sa main sur toi. Per esempio, se c'è l'ira, S'il y a la haine, se c'è l'amarezza, il y a l'amertume. quando io metto le mani, Lorsque je mets les mains, io sto togliendo nel nome di Gesù. je souhaite une ôter dans le nom de Jésus. Per dire che quelle cose che si trovano in te, Cette chose qui se trouve en se toi, c'è una maledizione, s'il y a une malédiction, se c'è un peccato, s'il y a un péché, qualsiasi cosa che può essere là, ce qui peut être dans ta quando vie, io ho messo le mani, lorsque je t'ai imposé les c'è mains, un collegamento il y a un lien tra questa maledizione entre cette malédiction e le mie mani che sono state et ma messe. main qui ont été imposées. Ma io non prendo la colpa, Mais je ne prends pas le perché péché, è le mal, Gesù che mi ha mandato verso di te parce que c'est le Seigneur qui m'a envoyé vers toi per pregare per pour te. prier pour toi. Allora, quando questa maledizione esce, Lorsque cette malédiction est ôtée, il Signore prende questa cosa. le Seigneur prend cette Ma malédiction. quando ti vai indietro, in giro, Lorsque tu vas dans les quartiers e cominci a parlare male di me, et tu commences à me critiquer, cosa succede? qu'est-ce qui se passe? Tutto ciò che è uscito Tout ce qui est sorti, ritorna, ça revient. ritorna ancora, Tout ce qui est sorti revient. ritorna ancora. Tout ce qui est sorti È scritto revient. da Matteo 4:43. Matthieu 4, verset Quando un demone 43. è uscito, Lorsqu'un démon sort, questo demone va a girare ce démon va se promener, cercando un posto tranquillo. chercher un coin tranquille. Matteo 12, scusatemi. Cercando un Matthieu posto 18, 12. 12, pardon. Cercando un posto tranquillo. Il cherche un lieu tranquille. Se questo demone non trova un posto tranquillo, Si ce démon ne trouve pas un lieu tranquille, cosa dice questo demonio? qu'est-ce que ce démon se dit? Io torno a casa mia, Je vais retourner chez moi à la a maison, casa dove io stavo bene. là où j'étais bien. Ognuno di noi Chacun de nous, è stato una casa per dei demoni. chacun de nous était une maison pour des démons. È stato A été una casa per i demoni. pour des démons. E quelli demoni che sono andati via Ces démons qui sont partis non sono morti, ne sont pas morts perché loro non muoiono mai. parce que les démons ne meurent pas. Moriranno quando ci sarà il tempo del giudizio di Dio. Les démons vont mourir le temps du jugement, au temps du jugement. Loro girano. Et tout se promène. Se un demone della sigaretta è andato via, Si un démon de cigarette est parti, gira. il tourne. Ogni volta dice: À chaque fois, il va. ah, io voglio andare lì nel mio indirizzo. Je vais aller dans mon adresse. Via principale. San Carlo 2. Viens Charles 2. San Carlo 2. San Carlo 2. O via Gastone 3.
Via Gaston 3. Se tu andavi sempre con le donne, Si tu partais toujours avec les femmes, abbiamo pregato per te. on avait prié pour toi. Lo spirito impuro è andato via. L'esprit impur est parti. Ma questo spirito gira sempre. Cet esprit se promet, cherche. Ogni volta dice: À chaque fois, ah, io voglio andare nel via Nadege 3. je vais dans Via Nadège 3. È un esempio, via Nadege 3. Via Nadège 3. E questo demone vieni in questa via. Ce démon va dans Via Nadège 3. E lui sa da dove è uscito. Parce qu'il sait où il est E quitté. quando arriva, Lorsqu'il arrive, trova che Nadege è sempre in preghiera. il voit que Nadège est toujours en Trova prière. che Nadege è fedele a Il Dio. voit que Via Nadège 3 est toujours en prière. Dice no, adesso non posso Non, entrare. je ne peux pas rentrer là-bas. No, perché la porta è chiusa. Parce que la porte est fermée. Allora io torno indietro. Je retourne. E il demonio Il cherche encore. va a girare ancora. Il tourne. Dopo 2 anni, Après 2 ans, io voglio tornare nel via Nadege 3. il retourne encore Via Nadège 3. Lui non può andare da me, Il ne peut pas aller dans Via Aimé. perché non è uscito da lì. Parce qu'il n'est pas sorti de Ma lui là-bas. è uscito da via Nadege 3. Il est sorti de Via Nadège 3. I demoni sono molto fedeli. Les démons sont beaucoup fidèles. Quello che voi dovete capire Ce que vous che devez comprendre, noi siamo infedeli. nous sommes infidèles. Ma i demoni sono fedeli. Mais les démons sont fidèles. Anche dopo 10 anni. Mais après 10 Io ans, voglio tornare in via Nadege. il va retrouver Via Nadège 3. Anche se Nadege è andato negli Stati Uniti, Mais si Nadège aux États-Unis, loro vanno fino a là. ils vont partir aux États-Unis. Perché è il loro indirizzo. Parce que preferito. c'est leur adresse. I demoni camminano così. Les démons marchent comme ça. I demoni sono molto fedeli. Les démons sont beaucoup Per fidèles. i figli di Dio. Mais les enfants de Hai Dieu, accettato Gesù. tu as accepté Jésus. Gesù ha fatto di te la sua Jésus a abitazione. fait de toi son habitation. Ogni volta Et à chaque fois, lui dice io vado nella via Flora numero 2. je vais dans Via Flora numéro 2. E Gesù arriva. Jésus arrive. Oh, Flora sta facendo un'altra cosa. Flora, c'est dans une autre E via. si trova con una bottiglia di vino. Via Flora 3 se trouve avec une bouteille de vin. Appa i bottiglie di vino. Après les bouteilles de vin, Nel nome potente di au nom Gesù. puissant de Jésus. È solo un esempio. Ça, c'est un exemple. E per questo demone torna. Ce démon revient. E vede che la persona è col vino. Il voit que cette personne avec des bouteilles de vin alcoolisées. Si trova in una discoteca. Il se trouve en bois de nuit. Sta camminando e ballando proprio male. Il a train de remuer ses reins dans bon malais. Allora il demone dice ecco questo Les démons disent ça, c'est ma via qui est là. Ça, c'est mon adresse, il rentre. cosa demone entra. Ce démon rentre. Demone noi tutti dice ah ma cosa sorella ma perché si comporta così? Mais on sait pas pourquoi la sœur se comporte ainsi. La sua condizione Sa condition. diventa ancora più pesante. La vie déclare sa condition devient pire. Ma condizione. Devient pire que sa première condition. Già tuo vicino chiudi la porta. Ferme la porte, bien-aimé. E sii fedele. Et sois fidèle. Sii fedele. Sois fidèle. Sii fedele. Sois fidèle. A Dio. À Dieu. Gesù Cristo. Sois fidèle à Così Jésus. loro non possono più entrare. Ça, il ne pouvait pas rentrer. Così loro non possono più Ça ne peut entrare. pas rentrer. E questo è importante. Ça, c'est très important. La fedeltà. La fidélité. La fedeltà La fidélité, è la chiave. c'est la clé. La chiave che ci vuole C'est la clé qu'il faut per impedire ai spiriti malvagi pour empêcher les mauvais esprits di entrare dentro di te. d'entrer dans ta vie. Allora, la prima posizione, La première position, il primo punto, le premier point, la fedeltà è una posizione. la fidélité est une position. La fedeltà è un impegno, una decisione. La fidélité est un engagement, une décision. Dio ha deciso nel Salmi capitolo 94 Raison pour laquelle Dieu a décidé dans Somme 94 di non abbandonare mai il suo de popolo ne jamais abandonner son e di peuple, non lasciare i suoi figli. de ne jamais laisser ses enfants. Il secondo punto, Le deuxième point, la fedeltà la fidélité, è una chiave. c'est une clé, È una chiave. est une clé. Di con me una chiave. Dis avec moi une clé. Sapete che ci sono delle chiavi passepartout? Chiave che apre tutto. Sì, si chiamano chiave passepartout anche in italiano. Ah, ok. Amen. Cari miei, Bien-aimé, dobbiamo buttare le chiavi passepartout on doit jeter les clés passe-partout e tenere la chiave fedele et avoir seulement la clé per fidèle aprire il regno del Signore. pour ouvrir le royaume du Seigneur. Andiamo nell'altro punto. Siamo nel Deuteronomio capitolo 7, il versetto 9. Deutéronome, Capitolo 7, il versetto 9. chapitre 7, le verset 9. 9. Deutéronome, chapitre 7, le verset 9. On va derrière. Alleluia. Deuteronomio capitolo 7, il versetto 9. Deutéronome 7, chapitre 7, le verset 9. Dopo Giosuè.
La fedeltà. La fidélité. 9, le verset 9. Deutéronome chapitre 7, le verset 9. Riconosci dunque che il Signore, il tuo Dio è Dio, il Dio fedele che mantiene il suo patto e la sua bontà fino alla millesima generazione, verso quelli che lo amano e osservano i suoi comandamenti. Sache donc que c'est l'Éternel ton Dieu qui est Dieu. Ce Dieu fidèle garde son alliance et sa miséricorde jusqu'à la millième génération envers ceux qui l'aiment et qui observent ses commandements. La chiave. La clé. La chiave. La clé. È che la fedeltà. C'est que la fidélité. È Dio. C'est Dieu. Amen. La fedeltà è Dio. La fidélité c'est Dieu. Per dire che quando tu rimani fedele. Pour dire que lorsque tu restes fidèle. Hai Dio con te. Tu as Dieu avec toi. Hai Dio con te. Tu as Dieu avec toi. E la Bibbia dichiara. Et la Bible déclare. Che Dio rispetta il suo patto. Dieu respecte son pacte. Fino alla millesima generazione. Jusqu'à la millième génération. Cosa significa? Qu'est-ce que signifie? Una generazione quanti anni fa? Une génération fait. Quanti anni? 100 anni. Una generazione. 100. 100. Non 1000 anni. 100. Okay. 100 anni. Donc, la generazione 100 anni. Une génération ça fait 100 ans. Allora, guardate millesima. Regardez millième, c'est combien? Quante volte? Combien de fois 100? 10 volte. Chi può vivere qua 1000 anni? Qui peut vivre ici 10 fois? Allora, se tu rimani fedele, si tu restes fidèle, massimo farai 120 anni su questa terra. Maximum 120. Massimo 120 anni. Tu morirai. Tu vas mourir. Allora, per dire che l'alleanza di Dio pour dire que l'alliance du sarà sempre con te. Pour dire que ça sera toujours avec toi. Nella tua vita. Dans ta vie. Et tu morirai. Et tu vas mourir fidèle al Signore. Tu vas mourir fidèle au Seigneur. Perché Dio è parce que Dieu est notre fidélité. Senza Gesù. Sans Jésus. Nessuno può essere fedele. Sans Jésus, personne ne peut être fidèle. Senza Gesù, nessuno può sans essere Jésus, fedele. personne ne peut être fidèle. Non puoi neanche essere fedele alla tua moglie. Tu peux même pas être fidèle à ta femme sans Jésus. Carissimi, la mia moglie è bella, è vero. È carina, è vero. Ma ci sono altre donne più belle di lei. Ci sono altre donne più carine di lei, è vero, no? Certo. Allora, vuole dire che cosa significa? Non, le pasteur disait, il demande. Non, je disais. Ils ont compris. Ok. Donc je disais que ma femme est belle. Amen. Ma femme est bien. Hein? Voilà, c'est ça, ouais. C'est plus fort qu'elle. Hein? C'est plus fort qu'elle, c'est vrai. Ok, donc elle est belle, elle est bien, elle est bonne et tout ça. Mais il y a des femmes plus belles qu'elle. Il y a des femmes plus bonnes qu'elle. Mais est-ce que ça veut dire que je dois être infidèle? Alors, la fidélité, que cos'è? La fidélité, alors la fidélité, qu'est-ce que c'est? È un impegno. C'est un engagement. C'est une responsabilité. Perché il giorno che io l'ho vista, le jour que je l'ai vu, e l'ho detto, que je l'ai dit, que je vais être avec toi, voglio fare cammino con te, je vais marcher avec toi, fino alla morte, jusqu'à la mort. Ho preso una responsabilità. J'ai pris une responsabilité. Ho preso un impegno. J'ai pris un engagement. Sapevo che c'erano altre donne più belle di lei. Je savais qu'il y avait d'autres femmes plus belles qu'elle. Sapevo che c'erano delle donne più buone di lei. Je savais qu'il y avait des femmes plus bonnes qu'elle. Ho preso questa responsabilità. Mais j'ai pris cette responsabilité. Ho preso questo impegno. J'ai pris cet engagement. Vuol dire che dobbiamo andare fino alla morte. Ça veut dire qu'on doit aller jusqu'à la mort. Questa la fedeltà. C'est ça la fidélité. Amen. Amen. Chi non lo fa, celui qui ne le fait pas, diventa infidèle. Devient infidèle. Perché quando la prendevo, lorsque je la prenais, so che delle volte si arrabbia. Je sais que des fois elle se fâche. So che delle volte mi può anche picchiare, non si sa mai. Je sais que des fois peut-être me pique, on sait jamais. Se la tua moglie ti picca non fa niente. Grazie Signore. Si ta femme te pique, merci le Seigneur. Alleluia. Te tape. Amen. Ok. Mais sapevo di tutto. Je savais tout. Sapevo di tutto. Je savais de tout. E io ho preso la responsabilità. Et j'ai pris la responsabilité. La responsabilità chiede la fedeltà.
demande toujours la fidélité. Perché la fedeltà Parce que dans la fidélité, richiede la responsabilità. la fidélité demande la responsabilité. Quando delle volte lei mi fa arrabbiare, Lorsque tu vas me faire fâcher, magari io vado lì e dico, des fois je dis, perché ho preso l'impegno, c'est parce que j'ai pris un engagement. perché ho preso la responsabilità. Parce que j'ai pris la responsabilité. No, sino questa cosa qua io mi fermo subito. Sinon, ça là, il y a longtemps, il me s'est arrêté. Carissimi, quando sei arrabbiato con la moglie, Quand tu es fâché avec ta femme, a cosa pensi? à quoi est-ce que tu penses? Quando sei arrabbiato con la fidanzata, Lorsque tu es fâché contre ta fiancée, à quoi est-ce que tu penses? a cosa pensi? À quoi est-ce que tu penses? Question. Prima Les hommes. pensi alla tua responsabilità o pensi allo sbaglio che ha fatto lei? Tu penses à ta responsabilité, mais tu penses à l'engagement que tu as pris. Les hommes répondaient, les femmes taisez-vous. Ah, Vito dice che sì, io penso all'impegno. Elvis, quando sei arrabbiato delle volte Quand tu contro es la fâché, Vanessa, quand tu es fâché contre la Vanessa, à quoi est-ce que tu penses? a cosa pensi? À l'engagement. Avete visto, cari miei? Allora, c'è un pensiero che ciascuno di noi deve avere. Il y a une pensée que chacun doit avoir. Quando le cose non vanno bene. Lorsque les choses ne vont pas bien. Quando Cristo è arrabbiato con te. Lorsque Christ est fâché contre toi. A cosa pensa il Signore? À quoi est-ce que le Seigneur pense? À son alliance. All'opera della croce. À l'œuvre de la croix. No, questo uomo qua io lo potevo togliere la vita Je subito. pouvais l'ôter la vie à cette personne. Ma perché a Golgotha? Parce qu'à la Golgotha, Ho detto tutto è compito. j'ai dit que tout a accompli. E ho detto a Satana sei stato spogliato. Et j'ai dit à Satan, tu as été dépouillé. E Gesù dice sì, non fa niente. Jésus dit non, ce n'est pas grave. Io non ti negherò. Je ne vais pas te renier. Non ti ripudierò. Je ne vais pas te délaisser. Ma io ti mantengo ancora. Mais je te retiens encore. Ma noi a cosa pensiamo? Mais nous, qu'est-ce que nous pensons? Quando siamo arrabbiati. Lorsque nous sommes fâchés. La nostra fedeltà sparisce. Notre fidélité disparaît. La nostra fedeltà si scioglie. Notre fidélité se fond subito. Tout de suite. Perché il nostro cuore è malvagio. Parce que notre cœur est mauvais. Dobbiamo pensare a quello che noi abbiamo preso come responsabilità. Nous devons penser à ce que nous avons pris comme responsabilité. Amen. Amen. Qualcuno sta capendo? Est-ce que quelqu'un est en train de Le comprendre? donne, quando siete affaticati dei fratelli, Lorsque vous êtes les sœurs, lorsque vous êtes fatigués des frères, qu'est-ce que vous faites? a cosa pensate? Ne touchez pas les hommes. Laissez les femmes répondre. Cassandra, a cosa pensate? Les sœurs, lorsque vous êtes fâchés, Non ho detto di guardare là, ho detto guardatemi le sorelle. Perché tu hai fatto la domanda, le altre guardano per terra. Bon, quelli che non sono ancora sposati non fa niente. Ceux qui ne sont pas encore mariés, bon. Ma quelle che sono fidanzate, Ceux qui sont fiancés ou mariés, e sposate, sont fiancés ou mariés. Flora, quando sei arrabbiata con Sebastiana, cosa pensi? Flora, lorsque tu es fâchée contre Sébastien, qu'est-ce que tu fais? Moi, je dis ce que tu fais, c'est pas bon. C'est tout ce qu'il dit, papa. No, a cosa pensi? À quoi est-ce que tu penses? Qu'est-ce que tu penses quand tu es fâché sans t'exprimer? À quoi est-ce que tu penses? A cosa pensi? Papa, moi, je ne me suis pas encore fâché pour ça. Là. Ok, gloria a Dio. Allora, a un'altra. Dali ecco, all'altra dietro. Quando sei... Donne le micro derrière. Quando sei arrabbiata contro Manuela, cosa pensi? Speriamo che cose non le per dire, se tu parli ti aspetto a casa. Quand moi je me fâche, je dis que c'est parce que je vais donner ma vie à Dieu. Sinon, c'est pas bon. Va bene. Allora il giorno che non darai più la tua vita al Signore, lo manderai fuori proprio. Ok. Sì, Marcel, quando sei arrabbiata contro Michele, perché lui ti fa arrabbiare sempre, a cosa pensi? Le mio figlio è buono. Je pense à la parole de comment on appelle ça? Comment il s'appelle? Le maire. Sì. Il dit l'amour est non fini mai. C'est à ça je pense. Amen. Un applauso carissimi. Allora se il sindaco non c'era, l'aveva già mandato via. Si le maire n'était pas là, l'avait déjà renvoyé. Ok. Allora se signora Elviso, Vanessa, quando sei arrabbiata contro Elviso, a cosa pensi? Pensa ai bambini, non pensare ai bambini. Je pense à beaucoup de choses, papa. Je pense
j'ai pris devant le Seigneur. Amen, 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 amen. Que Dio ti benedica. Carissimi, dobbiamo pensare, allora diaconessa, quando sei arrabbiata contro il diacono, a cosa pensi? Oui, madame demandait quand tu es fâché contre notre diacre. Sta dicendo non è facile. Les choses de nos cœurs même là, c'est pas bon. On a oublié de se calmer, mais à cause de l'engagement, c'est sinon que c'est pas ça. Pas que mon jette ça là-bas même. Va bene. Ok. Oh, che il Signore ci aiuti. Que le Seigneur aide vraiment les mariés. Sì, c'è una donna qua e solo due donne qua davanti. Les mariés, elles sont toutes mariées là. Les nouvelles mariées, anciens mariés. Forse che lei non si arrabbia mai contro Stefano perché lui è buono, è tranquillo, perché... lui non parla, anche se non l'hanno dato da mangiare, lui dice Signore grazie. Bon, pour ma part, je pense toujours à la promesse qu'on s'est faite le jour du mariage, pour le meilleur et pour le pire. Ok, amen, Dio ti benedica. Sì. Allora, i nuovi sposati, sì. Tout nouveau, tout beau. Prends le micro. I matrimoni di meno di un anno. Alleluia. Ok. Allora Vito, hai fatto bene di prendere una nuova casa. Allora Vito ha fatto bene di prendere una nuova casa, se non l'avevano già mandato via. Gloria a Dio per la nuova casa. Amen, amen, amen. Carissimi, è importante. Bien aimé, c'est très important. Perché Dio è un Dio d'alleanza. Parce que notre Dieu est un Dieu d'alliance. Il nostro Dio ha detto qua, da quello che abbiamo letto, il Signore, vado a leggere ancora, alleluia, gloria a Dio. Riconosci dunque che il Signore, il tuo Dio, è Dio. Amen. Reconnais que ton Dieu est ton Dieu. Carissimi, nella fedeltà, dans la fidélité, dobbiamo riconoscere, nous devons reconnaître, uno, che Dio è Dio. Reconnaître que Dieu est Dieu. Ma riconoscere che la mia moglie è la mia moglie. Et reconnaître aussi que ma femme est ma femme. Perché da dove proviene l'infedeltà? D'où vient l'infidélité? È quando io dimentico che lei non è la mia moglie. Lorsque j'oublie que elle, ce n'est pas mon épouse. Quando lei mi fa arrabbiare, lorsqu'elle me fait fâcher, invece di ricordarmi che è la mia moglie, ou de me rappeler que c'est mon épouse, per dire una parte di me, une partie de moi, io comincio a pensare alla sua famiglia. Je commence à penser à sa famille, al suo villaggio, à son village, a tutto ciò che lei fa, à tout ce qu'elle fait. Da quel momento, cari miei, à partir de ce moment, l'infedeltà nascerà. L'infidélité va naître. È importante, cari C'est très important. Quando io sono arrabbiato con un fratello, lorsque je suis fâché contre un frère, che siete voi per esempio, qui êtes vous par exemple, dico è il mio figlio. Je dis, qu'est-ce que je dis? C'est mon fils. È il mio figlio. C'est mon fils. Non lo vedo come il mio prossimo. Je le vois pas comme mon prochain. Ma io lo vedo come il mio figlio. Je le vois comme mon fils. Allora quando io lo vedo come il mio figlio, lorsque je le vois comme mon fils, vedo come la mia figlia, je la vois comme ma fille, subito tutto ciò che volevo fare, tout ce que je dois faire, si calma. Tout ce que je voulais faire, c'est calme, ça baisse. Si calma. Ça baisse. Ciascuno deve vedere l'altro come il suo parente. Chacun doit voir son prochain comme son parent. Come voi mi considerate come il vostro papà. Comme vous me considérez comme votre père. È la stessa cosa che io devo fare verso di voi. C'est aussi pareil moi vis-à-vis de vous. Ma chi va via? Celui qui va, chi abbandona, celui qui abandonne, che comincia a cercare delle scuse, qui cherche des excuses, quella persona non riconosce. Cette personne ne reconnaît pas. Perché tu fai tutto per la persona. Même si tu fais tout pour une personne, che la persona non ha riconosciuto quello che tu hai fatto, tant que cette personne ne reconnaît pas ce que tu as fait, la vostra amicizia non può andare avanti. Votre amitié ne peut pas avancer. La prima cosa, la première chose, è il ravvedimento. La repentance. Confessare le cose. Confesser les choses. Oggi nelle chiese vediamo poche volte le confessioni. Aujourd'hui dans les assemblées, on voit peu les confessions. Ma vediamo tanti peccati. On voit beaucoup de péchés. Peccati veramente per sparlare. Les péchés comme pour parler mal. Anche nelle cose dove non dobbiamo neanche intervenire. Mais même des choses qui ne ça c'est pas notre intervention. Una volta avevo una notizia. Pardon? Una volta avevo una notizia. Une fois j'ai eu une information. Abbiamo fatto una festa. On a fait une fête.
e le sorelle hanno cucinato. Les sœurs ont préparé. Ma c'è una che è andata direttamente a dire: il y a une sœur qui allait dire: ma quello che hanno cucinato non è buono. Ce qu'ils ont préparé c'était pas bon. Hanno fatto le cose che fanno schifo. Les choses dégoûtantes. Que c'était pas cuit. Questa non è fedeltà. Ça c'est pas la fidélité. Questa non è una buona cosa. Ça c'est pas une bonne chose. Perché lei ha preso la forza per cucinare. La sœur, elle a pris vraiment toutes ses forces pour cuisiner, ha préparer. preso il suo tempo per cucinare. L'autre a pris son temps vraiment à la cuisine. Anche se non è venuto bene, même si c'est pas venu comme tu espérais, possiamo fare una riunione. On peut faire une réunion e dire: il cibo che abbiamo mangiato l'altra volta, pour dire que la nourriture que nous avons mangée la dernière fois, mancava una piccola cosa. Il manquait quelque chose. La prossima volta proviamo ad aggiungere la cosa. La prochaine fois, est-ce qu'on peut essayer d'ajouter telle chose? Questa è la fedeltà. Ça c'est la fidélité. Ma quelli che non sono fedeli, les personnes qui ne sont pas fidèles, passano dietro, passent derrière, e cominciano a parlare, et commencent à parler mal. Non vedono lo sforzo degli altri. Ils ne voient pas l'effort des autres. Non vedono la forza degli altri. Ils ne voient pas la force engagée. Sempre le cose scure. J'ai toujours les choses de ténèbres. Questa non è la fedeltà. Ça, ce n'est pas de la fidélité. Non puoi prendere le cose della tua moglie. Tu ne peux pas prendre les choses de ta femme. Andare a raccontare ai tuoi amici. Aller raconter ça à tes amis. O prendere le cose del tuo marito. Ou prendre les choses de ton mari. E andare a raccontare agli altri. Aller raconter aux autres. O prendere le cose della tua fidanzata o il tuo fidanzato. Ou prendre les choses de ton fiancé e ou de ta andare fiancée. A raccontare agli altri. Aller raconter aux autres. Questa non è la fedeltà. Cette chose ne fait pas partie de la fidélité. C'est de l'infidélité. C'est de l'infidélité. Quando facciamo una cosa di genere, lorsque nous faisons ce genre de choses, cosa aspettiamo? Qu'est-ce que nous attendons en retour? Quando lui mi vede, lorsque le frère me voit, comincia già a ridere. Il commence à se moquer. Mi prende già in giro. Il se moque de moi. Perché la mia moglie è andata a raccontarlo tutto. Parce que ma femme allait lui raconter des choses. È questa vita che noi vediamo oggi. Et c'est cette vie-là que nous notons aujourd'hui. È questa vita che vediamo nelle comunità. C'est cette vie-là que nous voyons dans les communautés aujourd'hui. E c'è la gente a chi piacciono queste cose. Et il y a des personnes qui prennent plaisir dans ces choses. Non è una cosa fedele. Ça c'est pas une chose fidèle. Immaginiamo un attimo. Imaginons un instant che Gesù prende le nostre cose, que Jésus prend nos choses per andare a raccontare a Satana. Pour aller raconter ça à Satan. C'est chaud. Quando Dio ha incontrato Satana, lorsque Dieu a raconté Satan, Dieu a dit à Satan, hai visto il mio servo Job? Est-ce que tu as vu mon serviteur Job? È un servo fedele. C'est un serviteur fidèle. È uno che mi ama molto. C'est quelqu'un qui m'aime beaucoup. È uno che io amo molto. C'est quelqu'un que j'apprécie aussi beaucoup. Dio non ha detto a Satana. Dieu n'a pas dit à Satan. È vero che lui mi ama. C'est vrai qu'il m'aime, hein? Ma ieri ha fatto questo. Mais hier il a fait ça. Non. È stato Satana a dire. C'est Satan qui a dit à haute tour tu vas voir. E vedrai se lui sarà fedele. Tu vas voir s'il sera encore fidèle. Sempre la fedeltà. Seulement la fidélité. Carissimi, non dobbiamo essere fedeli perché guadagniamo qualcosa con qualcuno. Nous ne devons pas être fidèles parce que nous recevons un intérêt quelque part. Ma dobbiamo essere fedeli. Nous devons être fidèles perché la fedeltà fa parte della nostra natura. Parce que la fidélité fait partie de la nature du chrétien. Non lo so se qualcuno ha capito quello. Je ne sais pas si quelqu'un comprend ce que je dis. Dobbiamo essere fedeli. Nous ne devons pas être fidèles. Perché la fedeltà fa parte della mia natura. Nous devons être fidèles parce que la fidélité fait partie de notre nature. E questo è importante. Ça c'est très important. Come io non aiuto qualcuno perché la persona, io aspetto qualcosa dalla persona. Moi je n'aide pas quelqu'un parce que j'entends en retour quelque chose de cette personne. No, me lo faccio perché aiutare è della mia natura. Parce que aider fait partie de ma nature. Non posso vedere qualcuno soffrire. Je ne peux pas voir quelqu'un en souffrance. Qualcuno che ne ha bisogno. Quelqu'un qui est dans le besoin. E non fa niente. Et ne rien fait. No. Per me è come se ho mancato qualcosa. C'est comme si j'ai manqué à mon devoir. Ecco perché Gesù diceva. Raison pour laquelle Jésus disait. Se tu fai qualcosa a chi tu conosci. Si tu fais du bien à celui que tu connais. Non hai fatto niente. Tu n'as rien fait de spécial. Ma se tu fai a qualcuno che tu non conosci. Si tu fais du bien à quelqu'un que tu ne connais pas. Allora hai fatto qualcosa del regno del Signore. En ce moment tu auras fait quelque chose pour le royaume de Dieu. Molti non sono fedeli. Beaucoup ne sont pas fidèles. Sono qua. Ils sont ici. Sono amici. Ils sont amis. Sono vicini. Ils sont voisins. Ma non sono fedeli. Mais ne sont pas fidèles. Come la sorella ha detto. Comme la sœur a dit. Hanno bisogno di qualcosa. Parce qu'ils ont besoin d'un intérêt. Ma quelle persone. Mais ces personnes. Appena prendono la cosa. À peine ils ont cette chose. Se ne vanno via. Ils s'échappent. Anche per le cose normali. Même des choses
normale, si staccano subito. ils se détachent tout de suite. Perché non sono delle persone fedeli. Parce que ce ne sont pas des personnes fidèles. Ecco perché qualcuno ha detto: Raison pour laquelle quelqu'un disait: no, ci sono delle persone a parola di vita. Il y a des personnes à parole de Ma vie, non vuol dire che loro sono fedeli. mais ce n'est pas qu'ils ne sont pas fidèles. Ma perché vogliono prendere qualcosa. Parce qu'il fait quelque chose en retour. Cercano quella cosa. Il fait cette E chose. appena hanno la cosa, Et après ils ont cet intérêt-là, cambiano posizione. ils changent de position. Ma stamattina Mais ce il matin, Signore ti farà avere una buona posizione. le Seigneur va te donner une bonne position. Perché la tua benedizione Parce que ta bénédiction, è la benedizione anche degli altri. c'est la bénédiction des autres. La tua grazia Ta grâce, è la grazia degli altri. c'est la grâce des autres. Io ti voglio vedere crescere. Je veux te voir grandir. Ti voglio vedere andare in alto. Je veux te voir élevé. Ti voglio vedere sposare. Je veux te voir marié. Ti voglio vedere essere una persona particolare. Je veux te voir dans une position particulière. Perché se tu sei innalzato, Parce que si tu es une personne élevée, sono io che sono innalzato. c'est moi qui suis élevé. Se il tuo fratello è innalzato, Si ton frère est élevé, sei tu che sei innalzato. c'est toi qui es élevé. Qualcuno ha capito quello che stiamo Est-ce dicendo? que quelqu'un comprend ce que nous Perché sommes en la train de dire? gelosia, Parce que la jalousie deve esistere nella chiesa del Signore. ne doit pas exister dans l'église. Perché noi siamo fedeli. Parce que nous sommes fidèles. Allora il fratello Aimé diceva qualcosa? Le frère Aimé disait che la fedeltà la fidélité è chi rimane per qualsiasi situazione. C'est celui qui demeure, qui reste, quelle que soit la situation. Quando volevano prendere Gesù, Lorsqu'on voulait prendre Jésus, o quando Gesù era morto, lorsque Jésus était mort, quanti sono rimasti? combien sont restés après la mort de Jésus? Nessuno. Personne. 12. 12. Per 3 anni e mezzo. Pour 3 ans. Appena hanno preso Gesù, après ils ont pris Jésus, ciascuno è tornato per fare la sua attività. Chacun est retourné à son activité. Invece Gesù ha dato Matteo 28. Pourtant Jésus avait donné Matthieu 28. Io me ne vado. Je m'en vais. Ma voi mais vous andate. Allez-y. E fate di tutte le nazioni. Faites de toutes les nations. Miei discepoli. Mes disciples. Battezzandoli. Baptisez. E insegnando. Et quello che enseignez. io vi ho insegnato. Ce que je vous ai Ma enseigné. appena Gesù è andato via, Après Jésus s'est en allé. Pietro è tornato a pescare. Pierre est retourné à la pêche. Marco è tornato ancora per fare le sue affari. Marco est parti faire ses affaires. Ciascuno è tornato per fare le cose. Chacun est retourné à son activité. Questa non è la fedeltà. Ça, c'est pas de la fidélité. Chi è fedele Qui est fidèle? è chi vuole continuare fino a più di 1000 anni. C'est celui qui veut être continué jusqu'à plus de 1000 ans. Ma nel questo ministero, Mais pas dans ce se ministère. domani il pastore va da un'altra parte per fare altre Si cose, le pasteur va quelque part pour un ministère, cosa pensiamo qua? qu'est-ce que nous allons penser d'ici? Ciascuno deve tornare a casa? Chacun va retourner à la maison. Da dove è venuto? D'où il est venu? O qualcuno dirà è il ministero del Signore? Ou bien quelqu'un dira, ça c'est le ministère du Seigneur. Non è il ministero del pastore, Ce n'est pas le ministère ma è du il pasteur, ministero del Signore. mais c'est le ministère du Seigneur. Noi ci andremo avanti Nous allons avancer per guadagnare le anime. pour gagner des âmes. Qualcuno è d'accordo con quello che sto Est-ce que dicendo? quelqu'un est d'accord? Ma pochi pensano a queste cose. Peu pense à ces choses. Ah, non c'è il pastore? Il n'y a pas le pasteur. Hein? Allora vuol dire che la chiesa non esiste più. Ça veut dire que l'église n'existe plus. Come se il pastore è lo Spirito Santo. Comme si le pasteur était le Saint-Esprit. Ah, c'è l'acqua? Il y a de l'eau, Allora non c'è più la chiesa. il n'y a plus l'église. No. La chiesa non è fondata sull'acqua, L'église n'est pas fondée sur l'eau. ma la chiesa cammina sull'acqua. Mais Alleluia. l'église marche sur l'eau. Come Gesù ha camminato sopra le acque. Comme Jésus a marché sur Noi l'eau. dobbiamo camminare sopra le Nous acque. aussi, nous devons marcher sur Perché les quello eaux. che a noi importa Ce qui importe pour nous, è la salvezza delle anime. c'est le salut des âmes. Amen. Amen. Andiamo avanti. Primo Corinzi capitolo 10, il versetto 13. 1 Corinthiens, Siete stanchi? Ok. Che la fedeltà ti aiuta, amen, a capire questo que la messaggio. fidélité t'aide à comprendre ce message. Un Corinthiens, 10:13. 1 Corinthiens 10, le verset 13. « 1 Corinthiens 10, le verset 13 dit ceci. Aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine, et Dieu qui est fidèle ne permettrait pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen d'en sortir afin que vous puissiez la supporter. Nessuna tentazione vi ha colti che non sia stata umana. Di con me, la tentazione è umana. La tentation humaine.
La tentazione è umana. La tentation est humaine. Molti pensano che la tentazione è spirituale. Les gens pensent que la tentation est spirituelle. No, la tentazione non è spirituale. La tentation n'est pas spirituelle. La Elle est tentazione humaine. è umana. La tentation est humaine. Amen. Se io ti dico metti la mano nel fuoco, si je te dis de mettre la main dans le feu, chi farà qua? Qui va faire ça ici? Nessuno. Personne. Ma è una tentazione. Mais une tentation. Ma perché non lo fai? Mais pourquoi tu ne le fais pas? E quando si tratta di commettere adultero, allora lo fai. Et quand il s'agit de commettre vraiment l'adultère, tu le fais. Quando si tratta di commettere fornicazione, allora lo facciamo. Quand il s'agit de commettre la fornication, tu le fais. La tentazione è umana. La tentation est humaine. Amen. La tentazione è umana. La tentation est humaine. Anche calunniare le persone è una tentazione umana. Mais aussi critiquer les personnes, calomnier est une tentation humaine. Insultare le persone è una tentazione umana. Insulter des personnes est une tentation humaine. Se tu non mi insulti, muori. Si tu m'insultes, est-ce que tu vas mourir? Se mi manchi rispetto, muori. Est-ce que si tu me manques de respect, tu vas mourir? O stasera non mangerai. Ou mais le soir, tu ne vas pas manger. È una cosa umana. C'est une chose humaine. Ma perché ci dobbiamo trattare male? Mais pourquoi on doit se traiter mal? Perché è carnale. Parce que c'est charnel. È carnale. C'est charnel. Parlare male di un altro è carnale. Parler mal des uns des autres, c'est charnel. Denunciare quello che fa un altro è spirituale, è normale. Si dénoncer le péché, c'est spirituel. È normale, quello che la Bibbia ci dice. Dénoncer le péché est spirituel. Ma trattare male qualcuno è carnale. Mais traiter mal une personne, c'est charnel. Sapete quanti cristiani sono carnali? Vous savez combien de personnes, combien de chrétiens sont charnels? E dicono essere servi di Dio. Ils disent que sont serviteurs de Dieu, sono carnali. mais sont charnels. E qua la Bibbia dichiara, mais ici la Bible déclare, nessuna tentazione, aucune tentation può essere spirituale, ne peut être spirituelle, ma è carnale. Mais è charnel. E cosa fa il Signore? Guardate qua cosa dice la Bibbia, così per capire meglio. Siamo stanchi? Ok, grazie. Che Dio ti benedica. Però Dio è fedele e non permetterà che siate tentati oltre le vostre forze. Dio è fedele. Dieu est fidèle. E non permetterà. Et ne permettra. Dis con me, Dio non permetterà. Dieu ne permettra che voi siate tentati. Que vous soyez tentés. Oltre le vostre forze. Au-delà de vos forces. Avete visto come abbiamo la forza? Est-ce que vous savez? Avete capito quante volte abbiamo la forza? Est-ce que vous avez compris combien de fois nous avons la force? Chi non ha la forza qua per fuggire alle tentazioni? Qui n'a pas la force ici pour fuir devant la tentation? Così pregheremo per te. Comme ça nous allons prier pour toi. Abbiamo la forza? Est-ce qu'on a la force? Hai la forza? Est-ce qu'on a la force? Per superare la tentazione? Pour surpasser la tentation. Nel nome di Gesù. Dans le nom de Jésus. Abbiamo la forza? Est-ce qu'on a la force? Se hai la forza, alzati che vedo. Si tu as la force, tiens, lève-toi, je vais voir. Perché sei diventato troppo pesante. Tu es devenu trop lourd ou lourde. Se hai la forza, sediti che vedo. Maranatha. Se hai la forza, alzati che vedo. Ecco, adesso sta arrivando piano piano. Mettete bene le cose. Se hai la forza, vai a salutare qualcuno che vedo. Alléluia! Se hai la forza, saluti 3 persone che vedo. Dicendo hai la forza. Hai la forza. Hai la forza. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Hai saltato 3 persone? Allora adesso sediti. 4. Amen. La fedeltà. Andiamo avanti, carissimi. Ma con la tentazione vi darà anche la via di uscirne, affinché la possiate superare. Guardate qua, Dio ti dà la forza. Dieu te donne la force. Ma Dio ti dà anche la possibilità di superare. Dieu te donne la force et te donne aussi la possibilité de vincere de vaincre la tentation.
e questo è importante, questa parola mi piace molto. Cette parole, ça me plaît beaucoup. La forza per superare. La force pour surpasser. E per vincere. Et pour vaincre. Allora chi cade nella tentazione? Celui qui tombe dans la tentation. È perché non è fedele. Parce que cette personne n'est pas fidèle. Chi ubbidisce alla tentazione? Celui qui obéit à la tentation. È semplicemente perché quella persona è carnale. Parce que cette personne est charnelle. Amen. Amen. Perché questa persona è carnale. Parce que cette personne est charnelle. Leggiamo Ebrei 10, 23 e ci fermiamo qua, così preghiamo. Hébreux 10, on finit par là. Hébreux 10, le verset 3. Ebrei 10, 23. Gloria a te, Padre. Non preoccupati, pregheremo perché abbiamo fatto il digiuno giovedì. Ne t'inquiète pas, nous allons prier parce que nous avons jeûné le jeudi dernier. E lo so che lo Spirito Santo si manifesterà. Ma la prima cosa devi capire, così quando uscirai da qua rimanerai sempre fidèle al Signore. Tu dois comprendre, lorsque tu sortiras d'ici, tu vas rester toujours fidèle au Seigneur. Hébreux 10, 23. le verset 23. J'ai eu la parole. Amen. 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 Retenons fermement la profession de notre espérance. Par celui qui nous a fait la promesse est fidèle. Amen. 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 Ok, qua nella mia versione ancora più alta. Manteniamo ferma la confessione della nostra speranza, senza vacillare, perché fedele è colui che ha fatto la promessa. Senza vacillare. Senza vaciller. Senza vacillare. Sans vaciller. Perché molti cristiani vacillano. Beaucoup de chrétiens vacillent. Non sono stabili. Ils ne sont pas stables. Non sono fermi. Ils ne sont pas fermes. E vacillano. Ils vacillent. La moglie vacilla. La femme vacille. Il marito vacilla. L'homme aussi vacille. I bambini vacillano. Et tous, toute la famille Perché non vacille. sono stabili. Ils ne sont pas stables. La fedeltà ti dà la stabilità. La fidélité te donne la stabilité. Amen. È quello che dice il libro di Ebrei capitolo 10 il C'est ce que versetto 23. Hébreux 10, 23 dit. Allora vorrei chiedere questa cosa. J'aimerais demander cette chose. Chi fa fatica a essere stabili? Qui a des difficultés à être stable nella fedeltà? dans la fidélité? Lasciate i bambini giocare. Laissez les enfants. Noi chiudiamo qua. Chi fa fatica a essere stabile? Qui a des difficultés à être stable dans la fidélité? Per dire, un mese sei fedele, un altro mese cade. Pour dire un mois tu es fidèle, un mois on ne peut pas t'attraper. Così il Signore ti dirà le cose. Comme ça le Seigneur va te parler. Per darti la via per uscire. Pour te donner les voies à suivre. Come abbiamo letto prima. Comme on a lu tout à l'heure. Il Signore ti darà la via d'uscire. Le Seigneur te donnera les voies de sortie. Chi ha difficoltà? Chi ha difficoltà per essere stabili? A être stable. Essere stabili veramente con il Signore. Qui a des difficultés à être stable dans les voies du Seigneur? Sì. Ok. Allora, questa cosa, cette chose, arriviamo. Questa cosa è la paura che ça, c'est la peur. La paura. La peur qui provoque Perché ça. ci sono delle persone che hanno molto paura. Il y a des personnes qui sont beaucoup peureuses. Ci sono due tipi di paura. Il y a deux types de peur. C'è la paura quando vede magari un mostro, una cosa Il y a la paurosa, peur allora ti spaventi. lorsque tu vois des images bizarres, effrayantes. Non è di questa cosa che vogliamo C'est parlare. pas de cette chose que nous voulons parler. Ma questa paura Mais cette chose, è come l'ansia. c'est comme L'ansia o l'angoscia? l'anxiété, l'angoisse. Sì. L'angoisse, l'anxiété. Di non riuscire qualcosa. De ne pas pouvoir, de ne pas pouvoir faire quelque chose. No, non fai quelque chose. Voglio dire che ci sono delle cose davanti a te. Il y a des choses au devant de toi. Le cose che tu vuoi. Il
y a des choses que tu veux. Ma perché queste cose non si materializzano adesso? Comme ces choses ne se matérialisent Hai pas pour le moment. questa paura che diventa una preoccupazione molto forte. Alors cette chose, comme tu la vois pas se réaliser, ça devient pour toi une préoccupation. Sono queste cose che ti fanno vacillare. Ce sont ces choses qui te font vaciller. È come se un momento sei serena, C'est comme un moment tu es sereine, poi poco dopo sei turbata. et puis après tu es dérangé, tu es perturbé. Vacilli così. Tu vacilles ainsi. Pregheremo per vincere lo spirito di paura. Nous allons prier contre tout esprit de peur. Cari miei, Bien-aimés, la Bibbia dichiara che è Dio c'est Dieu che ci porta avanti. qui nous envoie devant. Colui che ha fatto la promessa, Ebrei 10 dice. Celui qui a fait la promesse, Hébreux 10, È fedele. est fidèle. Magari molti fra di voi non sapevano che saranno un giorno in Europa. Il y a des gens qui ne savent, au milieu de vous, beaucoup ne savaient pas être en Europe. Ma se Dio vi ha portato qua, Mais si Dieu vous envoie ici, dovete riconoscere che non è la vostra forza, vous devez reconnaître que ce n'est pas votre force, ma è stata la grazia del Signore. mais c'était la grâce du Seigneur. Allora, così possiamo vincere questa paura, Ainsi, nous pouvons vaincre cette peur. che diventa una preoccupazione molto forte. Et que ce soit une préoccupation Una preoccupazione molto forte. beaucoup forte. E queste cose sono molto importanti. Ça, c'est très important. Vogliamo parlare un pochino? Hai qualcosa da dire? No, non volevo dire qualcosa. Ok, allora io voglio dire una cosa. Je vais dire une chose. Arrivo. Veramente per provocare una serenità nella tua vita. Pour créer une sérénité dans ta vie. Il video adesso magari metteremo. Sì, abbiamo finito. Abbiamo finito con l'insegnamento, allora perché vogliamo parlare delle cose sulle persone, non vorrei che sia La vidéo peut arrêter, tout le monde veut parler des choses privées de la vie des personnes, que cela ne soit pas filmé. Amen. Amen. Donc que ce soit la